Assalamu alaikum, keén asó? Óle Ruáingga báiyain ókkol, acá gorír fottíek bái bála asó. Toi boóut báiyain bidecór mazé ekthibis ókkol Mok sapot gorédde asé, Mok bagiré sáat dedde asé. Só, tuáñrár zatiré, tuáñrár koumoré hondila gorí zulúm gorédde. Militerir fucák finai finaiyóre, hondila goríyoré, horot loiyóre haçer, cendhal loiyóre muk sai sai baijjar. Tuáñráttun aijja Ruáinggalla thana foredde éçe, Mok bagilla thani thaniyóre tuáñra ICJ mazé nam dórór Mok bagir. Ruáinggar nam notulór, Mok bagir nam tulíto sór. E báiyain de, e bídiyo gán só, gairot tuló e bídiyo gán saiyóre. Ar hodin táiba Mok sapot gorí gorí Mogottú thiañ hái háiyóre? Mok bagi terrorist ókkole Ruáingga koumoré farattún dóri dóriyoré murá fera zor gorái der. Pablik ókkoloré dóri dóriyoré militerir fucák finaiyóre hondila gorí zulúm gorér. Tuáñra nin zulúmor bodola loibolla kucíc nogorór. Mogottún thiañ loiyóre ICJ mazé Mogor bisar tulíbolla kucíc gorór. Ziín Ruáinggar ekthibis báiyain ókkol asó, iín zodi tuáñra gom óita, tuáñrár koumor gurufore tuáñra sólluk goríyoré fuk sáidottú dó, uttor sáidottú mariyóre Mok bagi terrorist ókkoloré hótom goríyoré Ruáinggar cúk cánti tuáñra saitá. Tuáñra zano né, ekthibis báiyain ókkol, tuáñrár koumoré hondila gorí zor gorái di diyóre hótom gorédde. 20 zon, 50 zon pablik ókkol dóri dóri farattún zor gorái der, tuáñra hondila gorí zulúm gorí goríyoré Mok bagi hótom gorér. Ruáingga koumor guruf ókkol, tuáñra sólluk ó, sólluk ó no, faárottú no sole, besólluk ó no, fanittú no sole. Tuáñra sólluk ó, Mok bagi terrorist ókkolore mukabela goró. Tuáñra Ruáinggar cánti, tuáñra só.